keskmine. See, kes keskel seisab. Karl, poiss tahab sinuga rääkida. See ei ole elu! See on vangla! Võõrad! Unustage! Kõik võõrad! Unustage! Kõik võõrad! Katsuge! Kõik! Katsutaan meitä! Mä kuulun poole kojuun! Mä teen vaan kyllä! Mitä ei tule nähdään? Meitä ei ole muu! Vittua nekeekin! Olemaan tuttuisuus! Astuin morello, avasin mukaan. Ja mä lähdin valvoa. Lähdin meihin.